Kini sini Bharatiya Janata Party Kendra bai saklajak dai Pradesh bu sungkhai dong abni bisingono sungtini wa 12 taka jola mondol bai nungjak o taka jola bazarni kali mondir othoba ashromo sungtinara sini punno block ohala bai fulkano tuinai bini 300 বছর তুইনাই bini asemani salo tuinai sungtinara swachha abhijan ba sapai ba to porichar tamni makhai inka bini Bharatiya Janata Party inka bini itihas agini laibuma bharatbosho bo 300 বছর bini asemani sa amna tini sing sini obosangni masni 21 তারিখ থেকে 31 তারিখ পর্যন্ত bini asemen salo sungtiniwo palele o jaga tamni himaika sung nukha jaga wo je jaga wo bini asemeni sal bini asemeni ka Maharashtra bo asayo bini sobjege bini wan sungmani ka bo Hindu no bisibak bo gurutor bo shibno bo prarthana khayo shibno bo bisibak ke bini asemeni simingno bo sraini simingno bo tiniwo শিব মন্দির নো বেশিরভাগ পূজা খালাইমে আগে বিনি আসমeni সালগা 1725 সাল 1725 সালनि সিমিং সিংতিनि রগিনাय 300 বছর রংখা বিনি নাহার মং ন ভারতবর্ষ ন উন্নত খালাইতিনব ডেভেলপ খালাইতিনব বিনি নাহার মং ন Bharatiya Janata Party তামনি সিনি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী নির্দেশ বাই সিংতিনি আজাga সাফাই খালাই ওয়ানামাই সিংসা সিংতিনি বিনি নাহার মং bini nahar mungti sudo asimi je borok durdosa kaitong boti sawo aboni bake botini wo itihas 1725 সালে যে আচমেনি সালে যে bini lugmani itihas luginai chintini live mo luginai chintini Bharatiya Janata Party sini je binata ke dagi jamai bai chintini oro khlai tini abi simingya bono tine chintini rugi rongno hospital logo chintini wo hol bitoron khai samung rubo bono tine chintini wo chini natok khlaijago bono tine chintini wo culture program khlaijago gobang ma khlaijagai tong chini tini wo sara bharat borsho chintini wo bonite 21 তারিখ siming bosangne 31 তারিখ পর্যন্ত bini salo chintini palailainai aboni bagai jottono norok no bahaino bilaikana hambai tini bisibak inga moni daikto najak inga chini Bharatiya Janata Party ni mohila mucharno chung bilaikana borok no chung daikto rojak borok tini waran pore boto borok rally khlainai seminar khainai para thanginai je bini je kajjokuri bini samungno borok bosangate bo khlainai asu khaino jottono hambai khunmuka Bharat